aga nüüd sellest samast toas hakkab toimuma sünnipäev, tagumises otsas juba trall käib. Kõik on ette valmistatud, külalistelegi kingikotid valmist pandud, laud kaetud, nii et olete valmis pasunaid puhuma. Lastetoas on kindla peale vaja ümber dekoreerimist sellisel juhul, kui on tulemas mõni pidu, mis on sellised kõige kindlamad rusikareeglid, mille järgi luua peomeeleolu. No kõigepealt tuleb muidugi lähtuda tähtpäevalisest endast, et kas siis on tegemist tütarlapse või poisterahvaga, et tuleb tema käest küsida, mida tema ise kõige rohkem sooviks teha. Ja siis meeleolu loomisel aitavad kaasa kõik sugu aksessuaarid. Meie pakuksime poistele selliseid vahvaid sarju nagu Spider-Man. Piraadi teema on kindlasti väga aktuaalne ja populaarne. Tüdrukutele, noh, muidugi teatatuntud Hello Kitty sari. Tihti peale valmistab just sellise meeleolu loomiseks vajalik aksessuaaride leidmine väga palju peavalu, kulutab palju aega ja energiat. Et selles osas meie oleme vähemalt sellel hooajal fokuseerinud just oma tähelepanu sellise terviklahenduse pakkumisele. Et kui tulla siis meie kauplusesse sellise kindla teema sooviga, siis meilt leiab selleks tähtpäevaks lahenduse lauanõudest kuni temaatiliste kostüümideni välja. Et kui räägime siis tõesti poiste sarjadest, et meil on kostüüme vanuses alates tõesti imikud 0-6 kuud kuni 12-aastaste eelpuberteetikuteni välja on kostüüme täiskasvanutele, lastele, samuti parukaid, et tihti peale päevakangelane ise tahaks ka sellest teemasse rohkem sisse elada. Ja kui me nüüd konkreetsest teemast räägime, siis igas teemas on mõeldud juba ka ettevalmistusfaasi peale, ehk siis see konkreetne tähtpäevaline saab ka oma külalised kutsuda juba konkreetse temaatilise kutsega oma peole.